Türkiye'nin en önemli halı üreticilerinden Mutaş ve Postalı, Gaziantep'teki halı fuarında en yeni koleksiyonlarını tanıttı. Üretiminin %85'ini ihraç eden firmanın yönetim kurulu başkanı Hüseyin Ulutaş, hedeflerini Ekopazar'a anlattı. Türk halı sektörünün en önemli markalarından Mutaş ve Postalı'nın Gaziantep Domotex Turkey Halı Fuarı'nda sergilediği koleksiyonları yoğun ilgi gördü. Mutaş ve Postalı markalarıyla üretim yapan sanayicimiz Sayın Hüseyin Ulutaş'la birlikteyiz. Evet Hüseyin Bey, tebrik ediyoruz hakikaten. Bu sene hem standınızda hem ürünlerinizde farklılıklar göze çarpıyor. Hem iç pazarda yoğun şekilde çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz hem dış pazarda. 2 markanız var. Biraz bunu anlatabilir misiniz? Evet, bizde 2 marka mevcut. Mutaş Halı bizim imalat ve üretim firmamız. Postalı iç piyasada kullanmış olduğumuz markamız ve pazarlama şirketimiz. Üretimi Mutaş Halı tesislerinde fabrikasında üretiyoruz. Bunu da Postalı markasıyla hem yurt içerisinde hem de yurt dışında pazarlamasını yapıyoruz. Peki efendim, yurt dışı pazarlarda durum nedir? Üretiminizin yüzde kaçını ihraç ediyorsunuz ve hangi pazarlarda yoğun olarak varsınız? Bizim aslında uzun yıllardan bu yana hep yurt dışında varız. Yurt dışında da toptancılarımız ve bayilerimiz mevcut. Ağırlığımız aslında yurt dışıdır. Son 4 yıldan bu yana da iç piyasada da olalım düşüncesiyle konsept ve koleksiyonları hazırladık. Postalı üzerinden de iç piyasadaki bayilerimize buradan genel hizmet veriyoruz. Çalışma yapımız ise %85'lik kısmı ihracat, yurt dışı pazarları, %15'lik kısmı ise iç piyasadaki bayilerimize şu an için hizmet veriyoruz. Hedefimiz ise yani %20 civarında iç piyasaya hizmet vermek, çalışmak, diğer %80'lik kısmında ihracata ağırlık vermek ve çalışmak istiyoruz. Düşüncemiz budur. Peki özellikle hangi ülkeler ihracatta ön plana çıkıyor? İhracatta şu bölgedir diye belli bir ağırlığımız yok. Biz hep uluslararası fuarlara katıldığımız için bizim hedefimiz dünyanın bütün ülkeleri, Amerika bölgesi de olsun, Avrupa bölgesi de olsun, Orta Doğu, Afrika, Uzak Doğu, Türkiye Cumhuriyetleri, Rusya, bütün pazarlarda var olmak istiyoruz. Yani şu pazar bu pazarda bağlı kalmak istemiyoruz. Bunun nedeni ise dünyada birçok ülkelerde farklı zamanlarda işte krizler oluyor, sıkıntılar oluyor, ekonomik sıkıntılar oluyor, savaşlar oluyor. Bundan dolayı illa şu pazarda olalım diye tabii ki düşüncemiz yok. Bizim hedefimiz dünyanın bütün ülkeleri olduğu için tercihimiz de budur yani. Efendim, Sayın Bakanımız, Gümrük ve Ticaret Bakanımız Sayın Bülent Tüfekçi de açılışta Gaziantep'li sanayiciden, Gaziantep'li üreticiden övgüyle söz etti. Gaziantep özellikle halı üretiminin merkezi. Peki bu halı üretiminin merkezi konumunu sürdürebilecek mi? Sayın Bakanımıza fuarımızın açılışına geldiği için buradan teşekkür etmek istiyorum. Bizleri onurlandırdı ve bu fuarların devamlılığı için bize güç kuvvet verdi. Kendisine katıldığı için teşekkür ediyorum. Antep'te halı sektörü şehrin lokomotif bir sektörüdür. Bu hem ekonomik olarak, ihracat olarak hem de istihdam olarak gerçekten önemli bir sektör. Son 2 yıldan bu yana birazcık çevremizdeki savaşlardan dolayı ve dünyada oluşan ekonomik krizlerden dolayı her sektörde olduğu gibi halı sektöründe de bir durgunluk yaşadık. Ama 2017'nin girmesiyle bu sıkıntılar artık geride kaldı diye görüyorum. Çünkü çevremizdeki ülkelerdeki savaşların etkisi biraz zayıfladı. Dünyada ekonomik krizin etkisi biraz azaldı. Petrola dayalı gelir olan ülkelerde 2016 yılının sonunda petrolün fiyatlarının yükselmesi demek alım güçlerinin güçlenmesi anlamına geliyor. Bundan dolayı da oradaki insanlar tekrardan alıma yöneldiler. Çünkü geliri artınca ne yapacak? Gelirini bir şekilde evine harcayacak, dekorasyonuna harcayacak, işte giyimine harcayacak. Bizim evimizde ev dekorasyonunun en önemli parçası halı olduğu için de artık bu pazarlardan da talepler artınca
2017 yılının başından itibaren sektör biraz tekrardan büyümeye başladı. Büyümeye başlayınca da biz de tabii ki full kapasite artık çalışıyoruz. O 2 yılın sıkıntılarını atlattık diye görüyoruz. Peki Hüseyin Bey, iç piyasada Postalı markası olarak neler yapıyorsunuz? Hangi bölgelerde yoğunlukla satışlarınız? Biz Postalı markası ile Türkiye'nin her tarafına hizmet veriyoruz. Kendi pazarlama ağımız var. Kendi pazarlama ağımızda bayilerimizi oluşturup direkt buradan fabrikadan bütün servisi ve hizmeti sağlıyoruz. Yani bizim ila şu pazarda ağırlıklı olalım, bu pazarda ağırlıklı olalım düşüncemiz yok. İç piyasadaki hedefimiz bizim Türkiye'nin en uç noktasına kadar var olmak. Peki iç piyasada yapılanmanız nasıl? Bölge bayilikleri kanalıyla mı? İstanbul bölgemiz var. Bir de İzmir Home Office bölgemiz var. Bir de Gaziantep merkezde pazarlama ağımız var. Yani bu şekilde postal olarak bayilerimize ve müşterilere hizmet veriyoruz. 2017-2018'de bizi hangi trendler bekliyor? Bu fuar için tasarlamış olduğunuz ürünleriniz var mı? Mutlaka tabii ki yeni koleksiyonlarımız geçen yılki kataloğumuza göre bu sene daha farklı ve yeni modellerimiz, yeni koleksiyonlarımız mevcuttur. Şimdi isterseniz sizinle beraber biraz standı dolaşalım ve yeni ürünleri izleyicilerimize gösterelim. Tabii ki memnuniyetle sizlere ben bu yeni ürünlerimizi tanıtayım, farklarını anlatayım. Evet, buyurun efendim. Evet Hüseyin Bey, yeni ürünleriniz. Evet, sene koleksiyona giren ürünlerimizden bir tanesi bu. Perspektif koleksiyonu. Zeminde gördüğünüz gibi iki renk üzerine floşların, canlı renklerin kullanıldığı. Yeni bir ürünümüz bu. Yine desenleri böyle devam ediyor. Sonra böyle bir koleksiyonumuz var. Bu senenin modası yeşil renklerden esinlendik. Mobilyalara ve koltuklara yeni giren renk olarak görünüyor bu yeşil renk. Biz de onlara uygun böyle halılar hazırladık, yaptık. Tarçın koleksiyonu bu. Burada yine daha az renklerin kullanıldığı, bordür renklerinin ağırlıklı olduğu, diğer renklerin daha sade ve gözü yormayan, insanları rahatlatan yapıda halılarımızdan bir tanesine yeni koleksiyon bu. Ayaz koleksiyonu diyoruz buna. Yine yeni bir koleksiyonumuz, ismi Bulut. Rengarenk hem duvardan duvara hem koridorlara hem parçalı olarak da oturma odamızda, ondan sonra genç odalarımızda kullanabileceğimiz tuşesi yumuşak bir ürün çıkardık. Bu koleksiyonda yine renkleriyle beraber böyle bayilerimizin ve müşterilerimizin beğenisine sunduk. Değişik yine koridor ve aynı tarzda bir ürün çıkarttık. Bunun ismi de Bahçeköy koleksiyonu. Bunu hem koridorlarda hem genç odasında, oturma odalarında hem yolluk ve hem halı olarak da bu şekilde kullanabileceğiz. Hem yumuşak hem de gözü yormayacak şekilde renkleri kullanmayı tercih ettik. Geçen sene Sezen koleksiyonumuz mevcuttu kataloğumuzda. Bu sene de Sezen koleksiyonunu biraz softlaştırdık. Renkleri biraz daha yumuşattık, sıcaklaştırdık. Farklı desenler, farklı bir konseptle bunu Sezen Soft olarak yine kataloğumuzda tutuyoruz ve bayilerimizin tercihine sunuyoruz. Hüseyin Bey, görüyoruz ki hakikaten fuara yoğun bir çalışma yapmışsınız ve hazırlanmışsınız. Mutaş Postalı'da bundan sonra hedefler nelerdir efendim? Mutaş ve Postal'da son 2 yıldaki durgunluğu atlattık. Tekrardan artık Antep'te yatırım yönünü yukarıya çevirdi. Yatırıma artık tekrardan başlayacağız. İnşallah önümüzdeki yıllarda üretimimizi arttırıp koleksiyonlarımızı da arttırıp müşterilerimize, bayilerimize iyi hizmet vermek istiyoruz.
Ekovitrin Medya Grubu. Bağımsız medyanın gücü. Ekovitrin ve Ekovitrin Global İngilizce 120 ülkede 40.000 satış noktasında.